Детство. Авторы Мухамеджанов, орындаушы Асылбек Еңсепов. Детство 12 бөлімге бөлдік. Соның бірінші бөлімнен бастап талдайық. Талдаймыз. Екінші саусақ 7-ші дыбыс. Үшінші саусақ 8-ші дыбыс. Қайтып екінші саусақ 7-ші дыбыс. Бірінші саусақ 3-ші дыбыс. Тағы да. Тағы да бір рет. Ары қарай. Талдаймыз. Бірінші саусақ 5-ші дыбыс. Екінші саусақ 7-ші дыбыс. Енді екінші саусақ пен 12-ші дыбысқа секіреміз. Тағы да бір рет көрсетейін. Енді осы бірінші бөлімді асықпай ойнап берейін.